Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid bia go̱r ɔ ji̱n bi subscribe kiɛ bia go̱r ɔ ji̱n bi nyuak bäni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bia lɛɛri tin kɔn ba nuŋ kɛ yɛ kɛ thok nɛɛni ti naath bin kɛ cua jek kɛ pɛ̈th. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram jadid kä kui̱ jɛn channel bia go̱r ku subscribe kiɛ go̱r bi nyuak bäni kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ny ɣöö ca cual i̱ bɛɛl ti ci jiäk kɛp ɛ polisni. Jɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca thurbiɛli ti kap kɛ bɛɛl ti naŋ kɛ rɛy wec kä Juba, South Sudan, ca kɛ kɛp i̱ di̱i̱ni kä Uganda, South Sudan border kiɛ kä key ɛn cual kɛ Nimule. Kɛn kuak tɔ kɛp kä South Sudan ni kä gua̱a̱th kuakni ti la kiɛni ti kɔn ti la kuak wiaa kɔk kiɛ kuak kɛ ti naŋ kɛ kuak rɛy wec kä South Sudan. Ca bɛl tɔ jek kiɛ nuɔmni tɔ ca kɛ jek kɛ ɣöö kɛn cikɛ jiääk, ca kɛ dee lɛ cam kiɛ ci na ŋot kɛ mi dee kɛn kɛ cam. Kɛn cuali tɔ̱tɔ̱ kɛ cuali nuɔmni ti nööŋ kɛ kä Uganda. Ɛn nup bɛɛl ɛmɔ gua̱a̱th ɛn kua jɛ la ŋa̱c thi̱n ɛn ɣöö i̱ cɛ jiääk tëëkɛ gua̱a̱th mi ca rial kä ɣöö ba nuɔmni ɛ thɛm kɛ thi̱n kä Nimule. Ɛn jɛn tëëkɛ macin mi la ja nyuuth ɛn ɣöö ci nuɔmni tɔ̱tɔ̱ cikɛ jiääk kiɛ cikɛ expert kiɛ ci gua̱a̱thdiɛn cɛ wee wee. Ci na dee lɛ ŋot kɛ mi cam kɛn kɛ. Ɛn nɛmɛ kɛl mi ca yuɔr piny ɛnɔ. Kɛn nuɔm tɔ̱tɔ̱ ca kɛ yak ɛ kumɛ kiɛ ca kɛ pen ɣöö dee kɛ wä rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä Juba Nimule. Kɛ ɣöö ci cäŋdiɛn cɛ thuk kiɛ ci gua̱a̱thdan ɛn dee cam kɛ cɛ wä. Ca kɛn thurbiɛli diaal ti nööŋ kɛ nup kä Uganda. Ɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmi ti naŋ kɛn bɛl naŋ kɛn kɛ rɛy wec kä Juba kɛ no̱o̱ŋdiɛn kɛ jɛ kä Uganda. Ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ a kɛn diaal. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca container kiɛ duël kiɛ yiëëri tin kɔn duɔl kɛ ŋɔak thi̱n. Ti cuɔp kɛ 40. Ca kɛ kɛp. Yiëëri cuɔp 40 kiɛ container 40 tin kɔn ɛn ca bɛl ca kɛ la̱th thi̱n kiɛ nup ɛmɔ ca lat ɣöö ca kɛ kɛp. Min kulɛ ti thi̱n jɛn ɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ka̱p kɛ kɛn ti diaal a ti ɛ ɣöö kɛn kuanɛ kɔn nööŋ kä Uganda kɛ kuan ti ci expert kiɛ ci cäŋdiɛn cɛ wä. Ca kulɛ wä ɛ tɛmɛ ni tɛmɛ ci kum South Sudan cɛ lar ɣöö to ɛn mi nööŋ kɛ mi la goods kiɛ ɛn kuak ɛ ba nööŋ ɛ naŋ yɛ rɛy kä South Sudan. Mi ɛ kuän mi cam kɛ ba jɛ kɔn a thɛm kɛ. Kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö to ba kuan ti expert kiɛ ci runkiɛn cikɛ wä. Kä gua̱th kä mi kɛ raar thi̱n kä factory kiɛ kä gua̱thdan latdɛ kɛ thi̱n. Ca go̱r ɣöö to bikɛ community bi kɛn moc kɛ mi ci jiääk. Go̱r ɣöö community kiɛn ɛ kɔn cuŋ tin te rɛy wec kä South Sudan bi kɛn i̱ cam mi ti gɔw. Ca lar ɣöö ram wa jek, ba jɛ yiɛn cɛ kɛ yiɛn yan kɛ na. Kɛn ci kɛn lat bä ji̱ South Sudan ɣöö to ba research kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi ba lat ba yi̱k rialikä ko ba gua̱thdan nööŋ kɛ thi̱n kɛn bɛl ɛ tɔ̱. Ba kɛ wä guic kiɛ ba kɛ wä nɛn. Mi machine diɛn mi cɛ bi lät kɛ machine mɛ, machine mi lät mi nyuɔth ɣöö to derɛ nyuɔth ɣöö nɛmɛ cɛ expert kiɛ cɛ cäŋ lɛ cɛ wä. Ɛn gua̱thdan nööŋ kɛ bɛl thi̱n kɛn ŋa̱ny jɛ ɣöö to i̱ cek ci kɛ expert kɛn bɛl ɛ ti walɛ ŋul lät kɛn ɛmɔ. Nɛmɛ kɛl mi ca yath piny ɣöö ba jɛ ŋa̱c kɛn company diaal kɔn lät kɛ ɣöö dee kɛn ŋɔak nööŋ rɛy wec kä South Sudan go̱r kɛ ba ŋa̱c la̱tdiɛn ɛŋu kiɛ bɛl ɛn kɔn kɛn a nööŋ kɛ ti ci expert kiɛ kɛn kɛ expert. Ca container ti cuɔp kɛ 40 ca cu kɛp. A jɛn lɛr dan dee yɛn liŋ a jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Go̱r bi thok nɛn ti nath bi kɛ cua liŋi ɛ lɔr. Bia tekɛ mal. Bye bye.